Ag dul is ag teacht. When somebody or something is moving away from you, you say tá ag dul suas, síos, amach, etc. When somebody or something is moving towards you, you say tá ag teacht anuas, aníos, etc. So, moving away ag dul and moving towards ag teacht. In Cush Ariga, the main road runs east to west on Galway Bay. The most common travelling description is therefore ag dul sheer, going to the west, ag teacht near, coming from the west, and ag dul sur, going to the east, and ag teacht nur, coming from the east. So it's sheer go Connemara and sur go Gailge. Céir tá á dhéanaice? Tá sí a dul amach. Well, céir atá dhéanaice? Tá sí ag dul amach. Yeah, tá sí ag Dul dul amach. So, tá mise ag dul amach. Slán. Brilliant. Tá sí ag dul amach, right? Sin tá. Fécha seo, na brenner seo. Cáil sí inis? Tá sí amach. 1 second. Call man ish. Tá tú a mui. Amor. Call man ish. Amor. Céir tá dhéana agam nó am. Tá tú ag teacht. So tá trí cína chéann sin. Dín sin? Derek, céir dín ceist? Céir tá dhéana aice. Agus an freigra? Tá sí ag dul amach. Ok, ag gáil amach nó ag dul amach. Scoma. Gáil ag gunamara ag gáil. Scoma. Cáil sí inis? Tá sí amach. Brian, chun ceist? Cabhfuil sí nis. Tá sí mu, taobh mu. Sin ceir clór? Tá sí mu. Ama. Agus ceann deire? Céir tá dhéana acab? Tá sí de teacht isteach. Cáil siad leir? Cáil na cailíní? Cáil siad? Tá sí ag teacht isteach. Ó ja, tá siad teachtarteach. So tá trí rud le chéile. An darna ceann? Céir tá á dhéanaice? Tá sí a dul isteach. Kate, chun ceist? Agus, 1 second. Brian, freigar. Tá bra? Céir tá dhéanamh aici. Tá sí ag dul isteach. Ok, ama. Laura, freigar. Liz, an ceist. Céir? Mi sé ceist Ja. tá brunarm. Céir tá dhéanamh aici. Tá sí ag dul isteach. Ok, so tá sí ag dul isteach. Ceir clór? So tá mis inis tá mis dul isteach sa siomran seo. Alright, dul isteach. Siomran? Ag dul isteach. Dul isteach. Alright, dul isteach. Cáil sí inis? Tá sí iste. Kate, cáil mis inis? Tá tú iste. Tá meiste. Dín te sin? So, bhí me dul isteach, agus inis tá me? Is tí. Céir tá á dhéanaice? Tá sí a dul síos. Liz, bhfuil gur spáintún? Du gur dul sa musca? Mi sé. Na brom am, yeah. Now, Liz, me gur tá seine. Bí ag dul síos ach naté sí, so just bí ag an sin yeah. So, tá Liz, Laura. Ag dul síos. So, céir tá dhéanaice, Liz? Or céir tá dhéanaice, Laura? Tá sí ag dul síos. Yeah, sin ag dtíach, tá sí ag dul síos. Come on, Liz. 1 second, actually, Liz, 1 second. Úsáid músa. Tá sí ag dul síos, right? Cáil sí inis? Ok. Tá sí thíos. Cáil sí inis? Nis tá sí thíos. Ítach. Brian? Tá sí thíos. Tá. Céir dín ceist? Cabhfuil sí ag dul. Cáil sí níis. Cabhfuil sí nis. Tá sí thíos. Ítach. Sa ceanháin eile, se letíh secondháin, just an tíh seo is. Yeah, mar an scála, chumad. Ítach. Céir tá á dhéanaice? Níis. Tá sí a teacht aníos. Se an seo is, agus beit tú a gáil. Ok, beit tú a gáil tíh seo. Do ré, 3, 2 agus 1. Céir tá dhéanaice, Derek? Tá sí ag teacht aníos. Yeah, so cáil mise, tá mach mise roisin, so bhach mise thuas, right? Agus Liz, tá sa, Liz, tá ag teacht aníos. Aníos. Yeah, tá tú ag teacht aníos. Hello, Liz, ceachil tú sa tú teacht aníos. Yeah, an dín sin? Céir tá á dhéanaice? Tá sí a dul suas. No. Tá tú ag breanúach tá sí ag dul. Tá mise híos, right? Agus Liz, bhí tú sa ag? Bhí tú ag dul suas, right? Dul suas. But tá mise híos an tomse, tá mise seo, right? Agus tá ag féchan teirte ag dul. Tá tú ag dul suas.
Cáil sí inis? Tá sí thuas. Kate, an wachta mi sé bhí mi sé? Tá tú hús Or- inis. Yeah, tá mé hús, yeah. Yeah, tá tú hús. So, bhí me ag dul suas, agus inis tá mé? Hús. Okay. Tá mé suas? No, tá mé? Hús. All right. Ruth céine le, ní me, tá mé síos? No, tá mé? Thíos. Inis tá mé? Hús. Yes. All right. Is that all right? Jessica? So aníos, tá tú ag gol aníos agus gol suas. So bhí, Liz, dúchad, aníos, tar níos, Liz. Okay, Yeah, yeah, tar níos. that's- Liz, tar níos. You know, things are There you go. agus an ceidir rud an Wallart, ceidir Wallart. Liz! Tar? Ní sam muid den fós, ní ceapan bhil, but ceidir ceapa? Aníos. Anuas. Hús. No, aníos an Anuas. cánseo. Tar níos? Liz, tar níos! Cánseo? Thuas. Tar? Anuas. Anuas. Becca muid go an second. Céir tá á dhéanaice? Tá sí i teacht anuas. Okay. Agus bí ag fecinn síos, beidir, you know. Tá Kate inis. Teacht anuas. So céir tá dhéanaice? Céir tá dhéanaice Kate? Tá sé ag teacht anuas. All right. Agus inis? Tá Okay. sí thíos. Sinné. Amach. Okay. Kate fan ar an musca. Agus tá ag don suas. Agus bí agus Liz, breanna suas, yeah. Inis, Laura, cur ceist ar Derek. Cur an ceist ar Derek céir tá ar siúl ag Liz. So céir tá, Céir tá dhéanamh ag Liz. Tá Liz ag teacht aníos. yeah, tá sí dat níos. So Kate, céir tá in cáil sí god? Tá sí teacht aníos. Agus dinan Liz, nos rís, Liz, nos, yeah, agus dinan rud céin rís. Laura, céir tá ar siúl, céir tá in ag Kate? Tá sí ag teacht anuas. An job, iontoch leis. Céir tá á dhéanaice? Tá sí a dul sáil. Is féidir, is úsaidir seo go minic go na mar a ríist, is like, tá gael sál. Okay, sál, so, tá gael sál an seo. Tá gael sál an seo. Okay, so, céir tá dhéanna eici? Céir tá dhéanna eici sin Kate? Tá sí dul sáil. Okay, tá sí dul sál. Okay, so tá sé ag dul sál, right? Agus inis tá mé, Thall. tá mé ag dul sál, tá sé bailach adar. Tá sé dul sál, inis tá mé, Hall. Liz? Hall. Sinné, just mé gur, bhí sé bailach adar céadú, just hall, tá mé hall. Cáil sí inis? Tá sí thall. Col me inis, Kate? Tá tú hall. Tá. Agus, col me gol inis, Kate? Tá me Hall. Tá me gol? Sál. Ó Sáil. Ó ja. Okay. Agus inis tá me? Hall. Tá ceanna linn sin. Céirt fiúir tá duine ag ding se ba? Ag teacht rud aigen. So, Kate se sos? Tá Kate buile faoi thuirm nó. Cé ceapan tú. Tá Kate tá ag siúl go máil Kate, bíag siúl. Tá Kate inis ag Teacht anál. Saul, Hall, Anál. Saul, Hall. Anál. Anál. Yeah, Saul, Hall. Anál. Anál. Tú ácharo, tú Anál. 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 Ok, tá sa siúl. Go dé smál, go máil. Brian, tá Kate ag dul. Sál. Na stop Kate. Brian, tá Kate, cáil Kate nis, nó cáil sí nis. Tá sé hall. Tá sí, Hall. ítach. Agus tá Kate nis ag teacht. Anál. Anál. Dín sé sin. So tá cin sí rud leis sin. Ok, trí fís sin. Má Kate. Céir tá ionaice seo? Tás me leat lá. Céir tá ionaice. Agus is fér le agurt tá cárann seo ut. Tá sí ag dul suas. Scrumar seach go sciúpa, yeah? Go dtíad a ché. Tu go me leat Kate. So, cáil sí god? Sáil.
Habar luga, tá sí. Tá sí dul sáil. Ja, tá sí golsáil nó tá sí dulsáil. Scoma. Litra. S-A-L-L. A. A-L-L. Éasca. Tá sé éasca nach chuil. Liz, tá sé éasca. Yeah. Liz, with Ray. Brian, crocest Liz. Bhfuil si a dhéanamh. Céir tá dhéanaice nó coltí gol. Scoma. Céir tá dhéanaice. Céirtá dhéanamh aice. Tá sí ag dul síos. Litra. S-I-O. Ai fada. Oh, S-I fada síos. So, Ú cínte. ní mé cínta faoi Céir ceapal susa. Fáin second, céir ceapal susa. S-I fada OS. Cínte. Síos. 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 Cínte? Cínta, yeah. Right. Ja. Síos. Cínte. I fada Sean tú anile. síos. Ai fada? I fada O-S. An job. Derek. Chun cheist Laura. Cáil sí inis. Tá sí híos. Tá sí híos. Na baclam. Ú cínte. Tá mé cinnta. Letra. T-H. I fada. Hís. Ai fada. Ok. O-S. Muriscal? O-S. Má. Brian, ú Ray? Nis, Brian, se an chéad ceanna bhí ain, right? Coltínis tá sí? Tá sé muoi. Tá sí mó. Amach. Tá sí mó. But tá an ceartad. Mó. Se? A-M-U-I-G-H. Ítach. Nis. Liz, chun cheist Derek. Cé tá dhéanaci? Céir tá? Cé tá golinis? Well, is scumma. Coltí gáil nó céir tá dhéanaice. Scumma. Cén ceann? Cé tá a dhéanacha? Tá sé ag teacht anuas. Letra. A. N. U. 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 Bhfuil U san Gaeilge? Tá. A. S. Sásta leis? Bhfuil tú sásta leis Laura? Tá mé hansásta. Tá an canín sin ag teacht anuas. So tá mission seo agus an canín sin ag teacht anuas. Bhfuil tú sásta leis? Mar sásta? An job. So, siad an ceann, mar hampla tá mise an seo agus tá duine cíns ag, ok? Liz, Gearrchúr an cheist Liz, mar sin heile. A cáil sé ag dul. Tá sí ag teacht anuas. So, dúir tú, bhí se agan anuas? Dúir tú hánaí sí, bhí céit se súsí le heile? Bhí mis an seo, agus bhí céit ag teacht anuas. Achanis, céit, ar timppel. Achanis, tá céit ag teacht. Aníos. Sé. Yeah. Ok. A. A-N-I-O-S. I-O-S, yep. Aníos. Aníos. Sásta leis? Tá mé sásta, yeah. Tá sí ag teacht aníos. Sásta leis, Brian? Sin ceart. Tú sásta leis? Aníos. A Liz. Cid a hála? Aníos. Cid a hála? Fada Ai ar an fada. Aníos. Aníos. Ai fada. Tá branarm. Tá sa muid ríist? No. Tálín se. Tálín se sin. Rud bega an fad. Ach, sa ngéige tá sí an táfta.